Bleidleisio yn bersonol. Cyn etholiad, byddi yn derbyn cerdyn pleidleisio a fydd yn dweud wrthod lle mae dy orsaf bleidleisio. Bydd gorsafoedd pleidleisio ar agor rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr. Os byddi di yn y cyw erbyn 10 yr hwyr, ceid i bleidleisio. Pan fyddi di'n cyrraedd yr orsaf bleidleisio, rod y enw a dy gyfeiriad i'r staff. Bydd angen i ti ddod ag ID ffotograffig gyda ti i bleidleisio yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig ac etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu. Bydd staff hefyd yn gofyn i weld ffurf o ID ffotograffig a dderbynir, megis pasbort neu trwyddedyrru. Edrycha ar wefan y Comisiwn Etholiadol ar gyfer y rhestr llawn o opsiynau. Nid oes angen ID ffotograffig arnat i bleidleisio yn etholiadau'r Senedd yng Nghymru nac etholiadau cynghorau lleol. Yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig ac etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu, does dim ots os yw dy ID ffotograffig allan o ddyddiad. Byddi di yn gallu ei ddefnyddio yn yr orsaf bleidleisio o hyd, cyn belled ei fod yn parhau i edrych fel ti. Os nad oes gen di ID ffotograffig, roedd ti'n gallu gwneud cais am ID pleidleisiwr am ddim ar-lein, neu trwy gysylltu â dy gyngor lleol. Yna, bydd y staff yn yr orsaf bleidleisio yn rhoi papur pleidleisio i ti. Cera dy bapur pleidleisio i fwth pleidleisio. Cofia ymddwyn yn barchus tuag at bobl eraill, fel bod pawb yn gallu pleidleisio yn gyfrinachol. Bydd yna bensil yn y bwth pleidleisio, ond mae croeso i ti ddod â dy feiro dy hunan, os hoffet ti. Noda fwy rwy ti am bleidleisio drostyn nhw ar y papur, gan ddilyn y cyfarwyddiadau. Gallai fod gyda thi 2 neu ragor o bapurau pleidleisio ar gyfer gwahanol etholiadau. Os wyt ti'n ansicr am unrhyw beth, neu os oes angen help arna ti, gofynna i aelod o staff a byddent yn hapus i egluro'r broses. Paid â phoeni os wyt ti'n gwneud camgymeriad. Gofynna i aelod o'r staff a fo wnawn nhw roi papur pleidleisio newydd i ti. Pam fyddi di wedi gwneud y ddewisiadau, rod y bapur pleidleisio yn y blwch pleidleisio. Ar ddiwedd y dydd, caiff y blwch pleidleisio ei gymryd i ffwrdd mwyn i'r pleidleisiau gael eu cyfri. Bydd dy bleidlais yn cael ei chadw'n ddiogel ac yn gyfrinachol, ac ni fydd unrhyw un yn gwybod pwy gwnest i bleidleisio drostyn nhw. Dysga fwy am dy bleidlais trwy comisiwnetholiadol.org.uk/dysgu.